Dahil pagmarin nga oras kanya yung amin ay ito nga kakabsat nga dumanunan na ito nga programa tayo Evangelical Ilocano Song Music Ministries, Exortations and Testimonies. At ito'y madan ito'y kabsat yung nga may parang iti may salakanta na pauluan iti Parabur Nakaisalakanak. Iti Biblia sarita na nga amin nga tao kat nagbasol kat nagkurang da iti dayag ti Diyos kat isupapak ti basol isu ni patay. Yung ti parabor ti Diyos kat isu na putay nga Hesus Kristo kat may salakan tayo bawa iti pamatikin kuana saan nga gapo karagiti na imbag nga aramid. Amen? So kasapulan tayo talaga ni Jesus Christ. Kasapulan tayo nga awagan ijabiyag tayo kas manubot kin mangisalakan tayo. Amen? So dito nga kanta sa pala kumata ma-inspire manan dagiti kakabsat na kayo kakabsat nga dumanunan dito nga kanta. Praise God. Diyak mailaw-lawa kadakil aya ti Diyos kanya. Diyak kuma maikari gemisu inayana. Yemitan sa aninta nagbaliwa napalintega ijay krus ni Jesus natay kapukan niya. Daranak nagsayasay nangugas amin akita't baba. Nayanaka iti basol inadakes nagbiyaga. Limitan sa anita nagbaliwa napalitega. Parabur ti Diyos Ama ken Jesus we nasaraka. Saan nga kaput na imbag ka arami Nakaisalakanak. Mati inawat ko parabo itan naisalakanak gapot parabo
Nakaisalakanak. Babaen iti pamati, inawat ko't parabur. Itan Nakaisalakanak, gaput parabur. Nakaisalakanak. Gaput parabur mo Diyos, naisalakanak. Gaput parabur mo Diyos, naisalakanak. Gaput parabur mo Diyos, naisalakannak. Praise the Lord. Naisalakan tayo, babay iti parabor ti Diyos, ang nagapu iti naimbang arami. So, gapuna yatin nga kakabsat, nga saan tayo kuma, nga irikip ti ruwangan ti puso tayo, nagtuk-tuk-tuk ni Jesus Christ, ket kayat na ti sumrot iti biyag tayo. Babaan ka rin iti ministro ni Apo Diyos. Maipanayag, maidanon ti ayat ni Apo Diyos kada kayo kakabsat. Isot ka po na, nga saan nyo kumanga itartarayan. Amen? So praise God. Until next, once again, Jesus loves you, Jesus cares, Jesus is life. Nigarman ito sumarno nga video, sumarno nga kanta, subaybayan tayo kakabsat, ken suportaran tayo dito ay nga programa, i-share tayo mag-10 karagiti kakabsat, karagiti kagayan tayo. Amen? God bless you.